Umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yarifadikanije n'abakristo bo mw'ishengero ry'abagenzi Eglise Evangelique des Amis yo muri komine Mutaho mu ntara ya Gitega mu masengesho yo kuw'Imana igenekerezo rya 25 Ndamukiza uno mwaka. Mw'ijambo yashikirije abaraho, Nyeniteka Sinzohagera yarakengurutse ibikorwa vy'iterambere birangurwa n'iryo shengero ry'abagenzi, acihamagarira abakristo gukura amaboko mu mpuzu. Ati ubutumwa bwiza bukwiye gushigikirwa n'ibikorwa. Umukuru w'inama nkenguzamateka yahimirije kandi urwaruka n'abakenyezi gutunganya imigambi y'iterambere kugira ngo bayijane mu mabanki bashobore kuronka ingurane yo kuyishira mu ngiro. Nyeniteka Sinzohagera yarongeye aratanga n'izindi mpanuro zijanye no kwirindikiza coronavirus, guhimiriza abenegihugu guterera mu bikorwa vy'iterambere n'ibindi. Ishengero rafise ikimazi kidasanzwe mu buzima bw'igihugu. Icyo gituma mfashe kano kanya kugira ngo manze nshimire ishengero ry'abagenzi, nshimira abarongozi, nshimira n'amabwe ishengero ku bikorwa bitandukanye ishengero rigenda rikora, haba mu ndero, mu magara y'abantu. Muganga Elize yamaze kwivuga, ibitaro byo mu Kibimba ni ibitaro by'ukuri bikomeye cyane kandi biterera cyane mu iterambere ry'igihugu, mbese no mu bindi bikorwa bitandukanye mugenda mukora. Ubwo nibwo butumwa bwiza bwuzuye amashengero akwiye kuvuga. Hambavu yo kuvuga ubutumwa bwiza buvura imitima, ubwo butumwa bwiza burakwiye guherekezwa n'ibindi bikorwa, ibikorwa bishigikira iterambere ry'igihugu. Kuko bwira umuntu yuzure arakeneye koko ibyo kurya by'impwemu, aribwo ubutumwa bwiza, ariko kandi arakeneye n'ibindi byose bitunga umubiri. Ibyo navyo n'amashure, ibyo navyo n'amavuriro, ibyo navyo ni ugukora ya migambi y'uburimyi n'ubworozi, ni ugukora bya bikorwa byose bituma umwana w'umuntu ashobora kubaho. Rero muntize amaboko yanyu, tubakengurukire, tubakeza kubw'icyo gikorwa cyiza mugenda mukora mu kwitabira akamo ka nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye, aho mu ihangiro ryiwe avuga ati umunwa wose nuronke ico urya. Ubwoko bw'Imana, nta masengesho y'umuntu yaraye inzara. Yakunze kubwira abapasitori bagenzanje, umunyeshengero niyakugana pasitori akakubwira ko ashonje, ntuzomubwire ngo pfukama dusenge. Haleluya! Hari abapasitori usanga umukristu yaja amugana akambwira ati pasitori ndashonje naraye inzara, hanyuma agaca amubwira ngo pfukama dusenge, agatangura kuvugishwa no kumva haleluya, apa! Ibyo pasito nabyo azumva. Niyo mpamvu dukwiye gukura amaboko mu mpuzu tugakora n'ishengero. Arenagira icyo nsaba, nabonye muri ino shengero turafise ubupapa bwinshi. Gwaruka muri hano ntimusamare, kubera ko leta mvyeyi, leta nkozi yaraberetse umurongo mwiza mushobora kwiteza imbere mu gushinga ibanki y'urwaruka. Mufashe urwaruka rutunganya imigambi, hanyuma bakubitire ngaho nk'iyo Igitega muri ya banki y'urwaruka, babahe ingurane mukore imigambi yo kwiteza imbere. Abakenyezi buca hashingwa ibanki y'abakenyezi, namwe ntimuze musigare inyuma. Hambavu yo kuza gusenga Imana, mwiyumvire namwe gutunganya imigambi yo kubateza imbere, hanyuma muze mugende musabe ideni, mukore mwunguke, kugira ngo tubandanye dutera imbere, tuzane amashikanwa agwiriye n'ibigira cumi bigwiriye. Nagira ndangirize kuri bino bintu bibiri. Icya mbere, Ibi byose mpejeje kuvuga ntitwobikora amagara yacu atameze neza. Uno munsi isi irugarijwe n'ikiza cya corona virus, kandi n'igihugu cyacu nticyasigaye inyuma. Nagira ndabasabe ubwoko bw'Imana tubandanye kurwanya icyo kiza, twiyubare. Benshi bariko barafatwa, kandi igitangaje nuko hari n'igihe igufata ntunabwe n'ikimenyetso na kimwe. Mbere benshi ugasanga baje kwivuza malariya kandi bafise ubushuhe bwinshi. Nagira ndabasabe nimwumva ikimenyetso na kimwe mwirukire kwa muganga, kugira ngo hambavu yo kubapima izindi ndwara no kwipimisha ikiza cya corona mubigire ibya mbere. Twiyubare, tugerageze gukurikiza amategeko abaganga baduha. Ibyo kuramukanya, kurwana mu nda tubihagarike. Iki ni cya gihe ijambo ry'Imana tubwira ngo hari igihe cyo kugumbirana n'igihe kitari icyo kugumbirana, igihe cyo kuramukanya duhana amaboko n'igihe kitari icyo guhana amaboko. Rero iki tucitwararike, kubera ko turiko turumva hirya no hino abantu bagenda bandura bakanduza abandi batabizi. Tuvyubare ko kugira ngo dukingire igihugu, dukingire ikibano, dukingire n'ishengero ry'Imana. Mu kurangiza, nyene iteka Sinzohagera yaraterereye iryo shengero amafaranga y'amarundi angana n'umuriyoni azofasha mu bikorwa barimwo vyo guheraheza kwiyubakira ishengero.